Бүгүн төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнэ бэлиэтэнэн республика араас хабааннаах тэрээһин ыытылынна. Биир улахан түмсүү Дьокуускайга Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар буолан республика общественноһа муһунна. Үрүйэ уутуну ыраас ийэ тыллаах буоламмыт, норуот буолан олордохпут дэһэллэр бүгүн Саха театрыгар буолбут дьоро түмсүүгэ мустубут дьон. Кинилэр хас биирдиилэрэ хайдах эрэ ис-истэриттэн өрө көтөҕүллэн, мэктиэтигэр сирэйдиин-харахтыын сырдаан, көхтөөхтүк кэлбиттэр. Мин бу төрөөбүт тыл күнүн олох көтүппэккэ хара маннагыттан сылдьабын сөп. Хайда эрэ биһиэхэ барыбытыгар бырааһынньык курдук. Бу сахабыт тыла баар буоллаҕына биһиттэн саха норуота сайдыа. Республикаҕа төрөөбүт тыл 1996 сылтан олохтонон ийэ тылбыт, сурукпут-бичикпит чөл хааларын туһугар араас өрүттээх үлэ барар. Манна наука үлэһиттэрэ тутаах туһаайыы буолан, бүгүҥҥэ таба суруйуу тылдьыта оҥоһуллан сүнньүнэн бүттэ. Бичик кинигэ кыһатын бэчээттиир былааныгар бигэргэннэ. Киирии тыллары сахатытан суруйууга нуорма быһыытынан олохсуйан добоччу элбэх тыһыынчанан кэриҥэ тыл арааската сахатыйан киирдэ быһыылаах диэн ойуулуур дьүһүннүүр тыллары кыратык аччаттыбыт. Били олохсуйбут олох туохха урукку тылдьыттарга киирбит тыллар хааллылар, оттон саҥа оҥоһуллан киирэ сатыыр тыллар оннуктары таһаардыбыт диэххэ сөп. Төрөөбүт тылы атын норуот сэргиир, сэҥээрэр буоллаҕына өссө чэчириир. Ол быһыытынан тылбааска улахан болҕомто ууруллар. Аны туран, атын омук бэрэстэбиитэлин саха тылыгар үөрэтии балай эмэ киэҥ араҥаны хабар. 20 араас омук оҕото үөрэнэр биэс оскуолабытыгар саха тылын предметин государственнай тыл быһыытынан нэдиэлэ биирдэ үөрэтэбин. Ону таһынан булан республика төрүт олохтоох республика олорор норуоттар культураларын эмиэ үөрэтэбит. Аныгы технологияны таба туһаныы тыл сайдыытыгар кырата суох оруоллаах. Бүгүн Арктикатааҕы культура институтун студеннара ҺӨҔҮҤ диэн сонун хамсааһыны тэрийэн, баҕалаах дьон мобильнай телефоннарыгар сахалыы буквалары киллэттэрдилэр. Сахалыы шрифт хас биирдии киһи наада дьаһаныгын бэйэм. Так, а так үс тыһаҕалаабыппыт билигин где-то уонтан тахха киһи тура турдалар сахалыы шрифы. Өссө биир сэргэх көрүү күрэх бу киэһэ сахалыы Википедияҕа саҕаланар. Сүүрбэ биирис чыыла олунньуга дылы Ким элбэх ыстатыйаны сахалыы Википедияҕа суруйбут, ноутбук туттарыллыаҕа бастаабыт киһиэхэ тиэмэтэ буоллаҕына ийэ тыл диэн, ол аата тылга сыһыаннаах ыстатыйалары суруйабыт быйыл. Бу киэһэ өссө биир улахан түмсүү Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр буолла. Онтон сарсын Национальнай библиотекаҕа сахалыы диктант ыытыллыаҕа. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Киин куорат оскуолаларыгар итиэннэ эбии үөрэхтээһин кыһаларыгар маҥнайгыттан 11 кылаас үөрэнээччилэригэр үөрэх тохтотулунна. Грипп уонна салгынынан бэриллэр сыстыганнаах ыарыы көрүҥнэрэ киэҥник тарҕанан, маннык быһаарыыны Дьокуускай куорат санитарнай эпидемияны утары хамыыһыйата ылынна. Онон үөрэҕи олунньу 14 күнүттэн 23 күнүгэр диэри тохтоттулар. Бу күннэргэ киин куоракка маассабай тэрээһин хааччахтанар. Программаттан хаалыйын туһунан этэр буоллахха, бастакы класстар туохтаахтар эбии каникуллаахтар. Сөп, ол каникулларын бу карантин кэмигэр киллэриллэн биэрдилэр. Бу тохтотуу кэмигэр киллэриллэн биэрдилэр. Уонна улаана атын класстар биллэн турар домашние заданиеларын иһин дьиэтээбиллэрин ыланнар бэйэлэрэ самостоятельно дьиэлэри үлэлииллэр. Уонна туох ол учебный программаларыгар туох уларытыы киллэрэр улаатар дьэ ол туохтарын программаларын ситиһэр. Россия правительствотын инвест-бырайыактары көрөр хамыыһыйата Саха сиригэр сайдар икки бырайыак олоххо киирэрин бигэргэттэ. Ол курдук манна Инаглинскай хайа комплексын тутуу итиннэ Южнай хайа комбинатын бастакы уочаратын киллэрии хабылыннылар. Бу тутууларга номнуо бырайыактыр сметалыыр докумуоннар государственнай экспертиза түмүктэрэ бааллар. Бу бырайыак олоххо киирэригэр чаанай инвестицияттан 35 миллиард солкуобайтан элбэх, Итиэннэ государствоттан 7 миллиард солкуобай үп көрүллүөҕэ. Бу үлэ саҕаланнаҕына Саха сиригэр 1800 үлэ миэстэтэ тахсыахтаах. Маннык хабааннаах бырайыактары олохтооһуҥҥа Улук Илин Уһук Илин сайдыытыгар министиэристибэҕэ 39 сайаапка түспүт. Мантан алтата эрэ бигэргэннэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Россия бырабыыталыстыбатын инвест-бырайыактары көрөр хамыыһыйатын олоххо киирэр бырайыактары бигэргэтэн мунньаҕа бэҕэһээ буолбута. Абый улууһун Майыар нэһилигин элбэх оҕолоох ыала Сидор, Надежда Сидоровтар баанай хаһаайыстыба тэринэн, күн сардаҥатын электроуотка кубулутан үлэлии-хамсыы олороллор. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспонденнарбыт. Сидор Семенович 2004 сыллаахха сүөһү иитиитинэн олохтоохтук дьарыктанар сыаллаах Улуннаах бааһынай хаһаайыстыба тэринэн билигин ньир-бааччы үлэлии-хамсыы олорор. Хаһаайыстыба 15 ынах сүөһүлээх, ол иһигэр алта ыанар ынах, 77 сылгылаах, ол иһигэр 37 биэлээх. Итини сэргэ 15 куруолук, сайыҥҥы өттүгэр сибиинньэни, кууруссаны иитэллэр. Сүөһүттэн ылыллар бородууксуйа дохуотун ороскуотун ааҕан, үөрэтэн көрөн баран, быйылгыттан улууска аан бастакыннан сайылык сиригэр-уотугар кыстатан тураллар. Бөһүөлэктэн икки көстөөх участоктарыгар саҥа технологиялары киллэрэллэр. Солнечный батарея ылбыппыт былырыын. Онтугар бит туһалаах эбит. Антеннанан холобура билигин тоҕуһунча каналы көрө олоробут. Сепараторы кыайар. Онтон инвекторбытын улаатыннаран биэрдэхпитинэ холобура кыракый электрическэй бытовой прибордары барытын туттабыт. Электродрель, электродружба, циркулярка диэбит курдуктары туттабыт уже. Улуннаахха сүөһү ас үрдүттэн ииттэргэ табыгастаах диэн сыыйа хотон, балаҕан, баанньык, булуус, күрүө-хаһаа туттан, бастакыннан баазаларын хаҥаттыбыттар, үлэлиир усулуобуйа тэриммиттэр. Хаһаайын инники былаана киэҥ. Манан алгыы үстүү кыракый туох сайыҥҥы олорор жилой дьиэлэр оҥоруохтаахпыт. Туох агротуризмынан дьарыктаныахпыт диэммит баҕа санаалаахпыт. Онтугар олоххо киирэрин 16 сэттэ сылга ол. Ити курдук элбэх оҕолоох ыал Сидоровтар тыа ыалын сиэринэн бэйэлэрин холобурдарынан өбүгэлэрин үгэстэригэр олохсуйан олохторун оҥостоллор. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый. Ньурба улууһугар саахалланар кутталлаах хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программата 2008 сыллаахтан үлэлиир. Бу программа иитинэн бүгүн икки таас дьиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Үс мэндиэмэннээх аныгы кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир, тупсаҕай көрүҥнээх дьиэлэри аукциоҥҥа кыайан, Легион ГРК хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ туппут. Тэрилтэ төһө да эдэр буоллар, номнуо хас да улуустарынан үгүс тутууну ыыппыт. Оттон Ньурбаҕа бу бастакы улахан үлэтэ. Тыһыынча уон түөккэ саас саҕалаабыт халлаан ыйбытыгар бетоннай үлэбитин саҕалаабыппыт. Онно август ыйга бетоннай үлэбин бүтэрэммит уже кылааккабытын аҕалан үлэбит күүскэ барбыта. Тонно ити бетоннай үлэҕэ би сахалары үлэлиппит, саха уолтарын, саха уолтар да кыайан үлэлииллэр эбит, күүстээх үлэни көрдөрбүттэрэ. Хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программаннан Ньурба оройуонугар 2017 сылга диэри 9447 сыалай 67 квадратнай метр иэннээх саҥа тутууларга барыта 634 ыал көһөрө былааннанар. Программаннан быйыл саҥа тутуллубут биэс дьиэттэн икки сүүрбэ үстүү квартиралаах таас дьиэлэри силигин ситэрэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Бидитиэр сүүрбэккилии квартираны биһи улуус дьаһалтата инвестиционно-строительное управление нөҥүө контрактаһан туттаран ыл иһигэр тутуллан бүттүлэр. Оттон үрдээх үөрүүлээх таас дьиэттэн ыл иһигэр тутуллан бүтэреттэн Ньурбаата аҕыйах оҕус премьер баар диэн этиэхпин наада. Олохтоох дьон олус долгуйан саҥа дьиэлэрин күлүүстэрин үөрэ-көтө ыллылар. Холобура, Владимир Васильев дьиэ кэргэнигэр эмиэ дьоллоох түгэн тосхойдо. Кини кэргэнинээн уонна икки оҕотунаан Кузакова уулуссаҕа хаарбах дьиэҕэ иннэ Чуукаар нэһилиэгиттэн 15 сыл нараа өттүгэр көһөн киириэхтэриттэн олорбуттар. Хылына олорор этибит. Ол Уонна киһитэ бэйэбит үлэлээн оҥостон диэбитин бүтүннүү үрдэтинэ үрдэтинэ олоро сатааччыбыт. Билигин маас онно холоотоххо икки бүк үөһэ тахсыбыт. Онон итини ууну хаары билбэт буолан олорорбут буолла дьэ үчүгэй буолуо этэ. Баҕалаах баҕабын туолан киирэн көрөн турабын. Ровно сүүрбэ сүүрбэ квартира диэбиттэрин бу тутан турабын күлүүһүн үөрэн. Сырдык, сылаас уонна толору хааччыллыылаах дьиэҕэ көһөн кэлбит саҥа дьиэ олохтоохторо бары да үөрүүлэрэ үгүс. Маннык дьон-сэргэ олоҕо тупсарын туһугар туһуламмыт программа салҕыы үлэлээн, быйылгыттан эмиэ дьиэлэр тутуулара саҕаланыахтара. Оттон маннык саҥа дьиэлэр дьэндэйэн, куораппыт көрүҥүн тупсара туруохтара. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Тапталлаахтар күннэригэр анаан олунньу он бэһис күнүгэр Сэргэлээх уоттары култуура киинигэр «Таптал долгуна» диэн кэнсиэр ыытыллар. 2000 сыллардаахха хит буолбут бастыҥ ырыа түһүлгэтин туһунан сиһилии биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Бары иэйиилэртэн саамай үрдүктэрин, ыраастарын сурукка түһэрэр, матыыпка уурар идэлээх дьон таптал туһунан төһөлөөх хоһоону, ырыаны көтүппүттэрэ буолуой? Ол да буоллар аата-ахсаана биллибэт таптал ырыатыттан хас биирдии киһиэхэ кыым уотун сахпыт, сүрэххэ сибэкки тилиннэрбит бэйэтин кэмин матыыба ордук чугас. Баянынан ырыа бу аҕыс устар, хэттон устар үчүгэй билин дааны тыаһыллар, билин дааны онно манна концерттар буолаллар. Онто бу именно 2000 сыллардааҕы ырыалар тоҕо эрэ умнуллан химэлийэн хаалаары гыннылар. Ол иһин биһиги даҕаны оҕо хааспыт, эдэр хааспытын ахта саныы таарыйа бу концертка кэлэн анньаналларын туһугар бу проегы токуйдаабыппыт. 2000 сыллардаахха таптал тылын туойбут ырыалар биир түһүлгэҕэ олунньу 15 күнүгэр өссө биирдэ ылланыахтара. Сэргэлээх отро культура киинигэр барыта төрдонча хит буолбут ырыаны отуттан тахса ырыаһыт бэлэмниир. Бу маннык бырайыактар ырыаны үйэтитиигэ эмиэ туһуланаллар уонна уопсайынан диэн эттэххэ бу ураты хоҕус проектартан биирдэстэрэ буолар. Тон мин санаабар бу 2000 сыллардааҕы диэн бу соторутааҕыта ааспыт курдук эрээри эмиэ сүрэххэ олус чугас. Мин эмиэ бэйэм. Көрөөччү да быһыытынан олороммун дуоһуйа истиэм этэ концеры диһаныбын. Уон сыл анараа өттүгэр элбэх кыыс кутун туппут, сүрэҕин сүүйбүт ырыалардаах Фиеста, Дьулустаан Чорчанов, Илин эҥэр бөлөх Юра Платонов, Косер Карманов Таптал долгуна тэрээһиҥҥэ эрэ анаан бастыҥ ырыаларын толоруохтара. Бу концерка Фиестаны кытта бұл бэйэбит ыллыахтаахпыт. 2000 сыллардааҥы кэмҥэ ровно хиттарбытын таһаарбыппыт. Ол кэмҥэ ол соҕотох тапталбар уонна сүтэрмэ диэн ырыаллыахтаахпын. Уонна ол кэнтэн эмиэ үһүстээн таххарбар бэйэм соҕотох суонна сүрэхпин уоскутуу диэн ырыабын бэлэх уунуохтаахпыт. Өйүүн Сэргэлээх уоттара культура киинигэр 58 чаастан бары тапталлаахтары таптал кутаатын күөдьүппүт. Бу ураты долгуҥҥа холбоммут дьону таптал долгуна күүтэр. Александра Хлопкова, Ньургуяна Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха боксера Василий Егоров 4,9 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа аан дойдутааҕы WSB профессионал аҥардаах турнирга аан бастакытын кыттан британец Эшли Джонс Уильямсы тиһэҕэр нокдауннаан эрэллээхтик кыайда. Россия уонна Великобритания хамаандаларын икки ардыларыгар күрэхтэһии бөөлүүн Москваҕа буолла. Турнирга барыта 16 дойду кыттар, биирдиилээн рейтинг түмүгүнэн 10 ыйааһыҥҥа 17 олимпийскай лицензия оонньонор. Биһиги Василий Егоров тус тренерин кытта телефонунан сибээстэстибит. Национальный бокс Всемирная серия бокса диэҥҥэ кытынныбыт. Бу күрэхтэһии биһи бастакы кыттааммыт буолар. Курдук күрэхтэстибит. Англичаныммыт аата Уильям Шейли диэн боксер. Эмиэ тоҕус килэ киирсэр. Саанан эдэр баскабыл курдук бэккэлээх боксер. Англичаннары ырынар боксердара. Даата ирландец. Ирландияттан. Онтон тренер курдук уолбакка кииристэ. Мин тренер киибутунан кинини дьарыктыыр киһибитинэн киниэхэ улахан туохтан претензиям суох. Онно кыра итэҕэстэр бааллар, ону биһи рабочем порядке көннөрүөхпүт дии саныыбын. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.